Eks seda teavad kõik, et väiksed lapsed turnida armastavad ja kõige ettejuhtuva otsaga ronivad. Mina omal ajal turnisin kõik viljapuud läbi aias ja niimoodi tuli ära ka esimene luumurd sadades ploomipuu otsast alla nagu küpse vili potsti otse maha. Selleks, et värsked ilmakodanikud turvalisemates tingimustes seda harjutaksid, siis teeme neile Pikkeri kolmnurga. See on siis internetis leitud selline vahva agregaat, saab kokku voltida teda, et korteris ära peita, üles-alla ronida mööda ühte poolt ja liugu lasta mööda laua teist poolt. Selle nurka ja kõrgust saame sättida. Põhiline tööriist kogu selle töö jaoks oli Yeti Tool SmartBench. Võrratu masin, mis teeb selliste asjade lõikamise ja valmistamise kiireks. Kõik see võttis aega umbes 30-40 minutit, nende failide välja lõikamine. Ja kasutasin materjalidest 18 mm vineeri, 25 mm ümarprofiiliga siis pulkasid ehituspoest ja veel 6 mm pulkasid tiftideks, et need siis kõik kokku panna. Parim asi CNC pingiga tehtud projekti juures on see, et teist korda on sama faili lõikamine juba palju lihtsam, ettevalmistusi pole praktiliselt vaja teha. Rohkem infot selle masina kohta saate lehelt lasermeister.ee.